Mayap a gatpanapun ngan pu kekatamu ngan, ampo karing makiabe kekatamu kapamilatan ning live streaming. Pagmulan tane pu ngeni ing kekatamung pamigunam king misteryo ning pangasubli nang mebie ning Ginu. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo, Paskua ning Dios, Kristo, midaun ya. Mete at mikutkut ya, dapot ngeni mabie ya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Magsaya ka, o yatu, Ginu migtagumpe ya. Salang king kasalanan, pati na kamatayan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king pangasubli nang mebie. Uling ing taung mete na, ikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Inya, ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing sarili yu. Dapot, mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lakaran taya ing pamaglakbe ning kasalpantayanan, ing dalan ning sala, antimong anak ning sala ampon talapatutu ning sinubling mebie Ginu. Pigunaman taya ing pangasubli nang mebie Kristo, atakit taya ing dalan ning sala, a papaslag nang Kristo karing bie tamu. Reyna ning banua, tumula ka, aleluya. Mabie ya ing anak mu, aleluya, aleluya. Mabie ya anting sinabi na, aleluya. Baldas mu lukas na, Maria, aleluya. Ing mumunang estasyun, i Jesus pepakit ya kang Mariang ima na. Sasamban da ka Kristo at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pakamalan kung kapatad, ing banal tamung tradisyun sasabian na, king i Jesus a sinubling mebie, pepakit ya king Indung Birhen. I San Ignacio ning Loyola, sinulat na, king agyang iti e ya mababanggit king Banal a Kasulatan, dapat yang intindian ing buri nang sabian potang mababanggit king kasulatan, king pepakit ya pa karing dakal pang aliwang tau. Makayakma mu king uling ing Indung Virgen, ya ing masolung mekirake king kasakitan ning krus, ya mu naman ing mumunang makirake king saya ning pamanyubling mebie. Ngeni, misan pa, king tula ning pamanyubling mebie, damdaman na lang Maria king pusu na ring amanung, "Babae, oyan ing anak mu." Minaliwa ya itsura ing lupa na at meging makasilo king puti ing imala na. E ne makabalut king sugat ampon daya ing katawan nang Jesus. Nune tangalan ning Virgen Maria ing katawan ning anak na a makabalut king kamalan ning pamanyubling mebie. Iting mayap a balita, e ya miyatad kapamilatan ning metung a anghel, o kaya king pangayakit king metung a alang laman a kutkutan, nune king pamitagpu ding miindu. Likwan neng Jesus ing kutkutan, bang ipasyag ing pamagwagi na king kamatayan. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O malugud ming Ibpa, inalilan mung tula ing lungkut ning Nuan a Virgen Maria king pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Potang daranas kaming lungkut king bie mi, pauli ning kamatayan, kakaluluan, danup ampon keyalan hustisya, ika sana ing maging panibatan ning tula mi. King kapamilatan ning saup ning Indung Virgen, miras kami naman sana king maligayang kayarian mu, at magkamit king bie alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Atlu nang aldo ing milabas, king pamanintun da maliswas, ala yang laman ing kutkutan, nukarin dedela ing Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing kaduang estasyun, ing pamanakit da ring alagad king alang laman a kutkutan. Sasamban da ka, Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inya milayi ya pin at minta kang Pedro, at king metung pang alagad a pakamalan nang Jesus, at ngana, "Kinua re ing Ginu king kutkutan, at e mi balu nung nukarin de binili." Inya i Pedro linwal ya kambe na nitang metung pang alagad, balang munta king kutkutan. Miyagnan miyagnan lang milai deting adua? Dapot itang metung a alagad, aunan neng pablasang masalusu yang mulai kesa kang Pedro. Mumuna yang miras king kutkutan, siniro ya at ikit na king kilub ing telang lienzo makabili king gabun. Dapot e ya melaus king kilub. I Simon Pedro a katuki na, karas na, tambing yang melaus kilub ning kutkutan, at ikit na la king gabun ding telang lienzo, antimurin itang imalan a penakap da king buntuk na. Iti e re kayabe ring telang lienzo, nune makatuklip ya at magdili-dili king metung a lele. Kanita, itang metung a alagad a makaunang miras king kutkutan linub ya naman. Ikit na at sinalpantaya ya. Angga ketang pinandit a ita, e ra pa atalastas ing sasabian ning kasulatan king sukat kang Jesus ing subli yang mie. Ding alagad minuli na la ketang karela kanita. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O alang anggang Ibpa, pupurian ampon pasalamatan da ka king ganaka, lunus ampon lugud mu, lalung-lalu na king pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan da reting kalam, papakit mu kekami ing kabaldugan ning bie. Ing atin kami pang panaun para magbayu at sumulung king pamibie-bie mi, sumangid da ring kapagsubukan a daranasan mi. Aduan mi, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi king Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, kalupa ning alagad mung i Juan a kaluguran mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Misan na bang ka maranun, minta ya king keyang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, bang kenang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing katlung estasyun, i Jesus pepakit ya kang Maria Magdalena. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Maria atyu king lual king lele ning kutkutan, manangis ya. Kabang tatangis ya, siniro ya at linawe kilub ning kutkutan, at ikit na la karin ding aduang anghel a makaimalan a maputi. Makalukluk la ketang pibilianan king bangke nang Jesus. Ing metung atyu king kabuntukan, Ating metung naman king katumbanan. "Babae, bakit tatangis ka?" ngarang kinutang kaya. Mekibat ya, "Uling leko re keni ing Ginu ku, at e ku balu nung nu re dela." Inyang asabi na iti, melikid ya kagulutan na, ikit neng makatalakad karin i Jesus. Dapot e ne akilala king ya pin i Jesus. "Babae, ba't tatangis ka?" nganang kinutang Jesus kaya. "Ninu wari ing panintunan mu?" Balanang Maria ya ing hardinero, inya ngana kaya, "Nung ika ing midayu kaya, Ginu, sabian mu rugu kaku nung nu me binili at puntalan ke at kuanan." I Jesus ngana kaya, "Maria." Lepitan ne at ngana kaya king Hebreo, "Raboni," ngana wari, "Maestro ku." "E mu ku tatagkilan," nganang Jesus kaya, "uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa. Bagkus, mako na ka panintunan mu la ring kakung kapatad, at sabian mu karela, king aku paitas na kung magbalik king Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at Dios yu." Meko ya pin i Mariang tubu Magdala, at belita na karing alagad, "Ikit ke ing Ginu, at king ya ing pasabi karela kareting bage." King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O mapamakalulung Ibpa, malunusan karing makasalanan, agyamang maralas kaming mikakasala keka pauli da ring kainan mi, malugud mu kami pa muring tatanggapan ampon patawaran. Manatili kang malugud kekami, bista man e kami mangaintuliran king lugud mu. King kasaupan ampon alimbawa nang Maria Magdalena, ituru mu kaming lugud keka, king mabilug ming pusu, kaladua, kaisipan ampon sikanan, ban pagdulapan da kang parati karing mangapalyari king bie mi. Iti sana ipagkalub mu king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Lalbug ne ing aldo, daralumdum na, mekeni Ginu, abayan mu kami. Mekeni na, O Ginu, mekeni na king bie mi, misulu-sulu king bie at kapanayan. Inya Apala ding pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kapat a estasyun, i Jesus pepakit ya king dalan papunta Emaus. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanita mu ring aldo ita, ring adua karing alagad nang Jesus papunta la king metung a baryo a mayaus Emaus, anggang 11 a kilometro karayu manibat Jerusalem. Kabang dalan mipagsalita la tungkul karing sablang bage mengapalyari. Ngeni, kabang mipagsalita lang makanyan, i Jesus mismu lepitan na la king dalan at inagpangayanan na la king pamaglakad da. Dapot agyang ikit da ne, e re pa akilala, ditak mu man. Ngana karela, "Nanu ing pisasabian yung iti kabang lalakad kayu?" Tinuknang la, at malulam la lupa, ing metung karela, i Cleofas, kitang na kaya, "Ikayu na sigurung diliu keti Jerusalem, ing e makibalu king mengapalyari karing mapilan a aldo mengalabas." "Nanung mengapalyari?" nganang kinutang Jesus. "Itang sablang mengapalyari kang Jesus a tubu Nazaret," nganang mekibat. "Metung yang propetang mekilalang mayupaya king pamagsalita na't dapat, arapan ning Dios at ding sablang tau." Kanita i Jesus nganang migsalita karela, "Kayna yu yata isip, e yu abot paniwalan ing sablang tiru ding propeta? E wari mitalaga king ing Kristo sukat yang dumalan karing anting kareting bage, at kaybat milub ne king keyang ligaya?" At pepalino na lang Jesus ding sablang sitas da ring kasulatan a makapatungkul kaya, magmula kang Moises angga karing sablang propeta. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O mayupayang Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo ya ing dalan ampong bie mi, kabang maglakbe kami keni king yatu. Kalupa ding alagad king Emaus, ibuklat ampong palablaban mu la ring pusu mi, ban alugaran mi la ring amanu mu, at akilala mi king Jesus ya ing magsalita kekami, anggaman ngeni king Banal a Kasulatan. Gawan mu kaming mayap a talapatutu ning mayap a balita mu, at saupan mu kaming daptan ing tuturu na king bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Mipnung pasalamat kinua neng tinape, pirasu ne at binie ne kekami. Mibuklat lang mata mi, Ginu akilala mi, mabie ya anti ing sinabi na. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kalimang istasyun, i Jesus akilala re king pamamirasung tinape. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang milalapit na la Emaus, ing baryo a pupuntalan da, pepaulatan nang Jesus king bisa ya pang sumulung king pamaglakad na. Dapot inataha re, ngara, "Tuki kayu pa mu kekami, mabibengi na at malapit nyang lumbug ing aldo." At sinalangi ya king bale kambe ra. Inyang kasulunan na la king lamesa, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya king Dios. Kaybat, pemirasu ne ing tinape at binie ne karela. Kanita la mibuklat a mata at akilala re, dapot mewala ya king panimanman da. Ngara kanita king metung at metung, "E la balamu mikakaluku ring pusu karing salu ta, inyang makipagsalita ya kekata kabang dalan at palino na la kekata ring kasulatan?" Linakad la kanita murin at migbalik la Jerusalem. Disnan da lang makatipun karin ding 11 ampong ding aliwa ra pang kayabe a memalita karela, "Wa, tutu pin, ing Ginu sinubli yang mebie at pepakit ne kang Simon." Ila naman kanita kinwentu ra nung nanu ing mepalyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala king pamamirasung tinape. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O mapamatulang Ibpa, ing pakamalan mung Anak ya ing meging tinape ibat banua a pagkabie na ning kaladua mi. Ibuklat mu la ring mata mi, ban akit mi lang ring kapatad ming sasala king oras ampong daranup, at alang kabiayan ampong kapanintunan. Manakit la sana kekami, taung maging kasangkapan ning lugud ampong ganaka mu. Saupan mu kami naman maging tinape a mepirasu ampong midake para karing kapara ming tau. Dakal la pa sanang tau ring matagkil a pusu, ban aluguran da ka king banal a Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Salamat keka, O Ginu. Salamat king bie a misubli. Salamat king bie a mibangun. Salamat king kekang kapayapan. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ing kanam a estasyun, i Jesus pepakit ya karing alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kasalukuyan da pang pisasabian-sabian iting sabla. Inyang kabud-abud ing Ginu mismu, linto ya busal da, at ngana karela, Ing kapayapan manatili kekayu. Mengatakutan la't ginalgal, bala ra metung yang multu ing akakit da. Dapot ngana karela, Bakit maliligalig kayung makanyan? At bakit mag-ari ing pamikakunu karing pusu yu? Lawan yu la rin ing gamat ku ampong bitis, at akit yu king aku pin ala nang aliwa. Tagkilan yu ku at akit yu, uling ing multu ala yang laman ampong butul, antimo ing akakit yu kaku. Inyang asabi na iti karela, pepakit na la karela ring gamat na't bitis. E la pa murin makapaniwala, pauli ning tula ra't pangapamulala. Makagyung makatalakad, mangatilan karin, inya nganang sinabi karela, Atin kayung nanumang pamangan keti? Inapagan deng kapirasung asan a dinerang, tinggap ne iti at saka ne pengan king durungutan da. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O malunusan ampon tapat ming Ibpa, pakaluluan mu kami karing panaun a magduda kami king upaya ampong ganaka mu, At potang manintun kami pang tanda a malaban at e maniwala, papanatilian mu kaming maging malapit pa king Anak mu, at e mu paburen mikakawani kami keya. Uling ala kaming agawa nung makawale kami keya. Iya ing tanaman a ubas, at ikami ing sangang sukat mamungang bungang manatili. Saupan mu kaming maging talapatutu karing kapatad mi a magkulang kasalpantayanan ampong kapanayan kang Jesus. Iti aduan mi king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Kapurian keka, O Ginu, O matagumpeng Dios at Ari mi, pakalulu ipakit kekami, at bayung bie ya na ing kamtan mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ing kapitung estasyun, i Jesus, dininan na lang upayang mamatawad kasalanan ding alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Jesus ngana karela, ing kapayapan mantabe kekayu. Nung makananu na kung tinubud Ibpa ku, makanyan da kayu namang tutubud. Kaybat nang asabi iti, pengisnawanan na la at ngana karela, tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la. Datang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sablang kapatawaran, malugud kang manenaya kekami, potang darayu kami keka. King kapamilatan da ring kasalanan ampong kakulangan mi, lipat na nita kalupa ning metung a tatang king bulagsak nang anak. Makasadya ka naman mamatawad kekami, at babalik mu ing mewala ming dangalan bilang tune mung anak. Turuanan mu kaming mamatawad karing kapatad ming mikakasala kekami, kalupa ning pamamatawad mu kekami. Ipaganaka mu kekami king e kami mipatawaran nung e kami bisang mamatawad. Ibie me kekami ing espiritu ning kababan lub, ba ming atanggap ing pamagkulang mi, at mikasikanan lub kaming manyawad kapatawaran. Ipanigapu mi iti keka king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Kapurul da naman ding isip yu, anggang ngeni e yu pa paniwalan. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan, bayu ya lungub king keyang kayarian. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kawalung estasyun, i Jesus pepasiknangan ne ing kasalpantayanan nang Tomas. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanibling mebie, inatbus me ing yatu. Ngeni i Tomas, a meyaus Kambal, metung karing 12, e re kayabe inyang dintang ya i Jesus. Inyang ding aliwang alagad belita ra kaya, "Ikit mi ya ing Ginu," mekibat ya. Subali mu nung akit ku la ring bakas a likuan ding paku karing gamat na, tagkilan king gamat ku ing katalindikinan na, e ku maniwala. Walung aldo kaybat nita, ring alagad pasibayu atilu king bale, at i Tomas kayabe ra ne. Ding pasbul pakababat la, dapot i Jesus dinatang ya at tinalakad busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang menyabi. Kaybat migsalita ya kang Tomas, "Itagkil me keni ing taliri mu, lawan mu, o reni ring gamat ku. Iabut me keni ing gamat mu, at ibili me kening katalindikinan ku. E na ka mikakaduda, nune maniwala ka." I Tomas mekibat ya, "Ginu ku at Dios ku." I Jesus ngana kaya, "Meniwala ka uling ikit mu ku. Nuan la retang bista man e ra ku ikit, dapot maniwala la." King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sablang upaya, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi, lalung-lalu na karing panaun a daranas kaming kapagsubukan king bie mi. At potang ala na kaming apanaligan, nune mu ikayu. Dinan mu kaming kasalpantayanan, agyang kasindagul mung butul mustasa. Dapot makapagpalipat karing bunduk ning keyalan kapanayan. Saupan mu kaming mipasyag king kapanaligan mi king Anak mu, ing Ginu ampon Dios mi. Lalung lumalam sana ing pamangilala mi keya, ba mi yang asuyuan ampong aluguran. King kapamilatan da ring kapatad mi a mangailangan lingap ampon lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. King kamatayan mu, o Ginu, linupig mu ing kamatayan mi. King pamanyubli mung mebie, sibli mu ing bie a binating mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ing kasiam a estasyun, i Jesus pepakit ya king dagat-dagatan ning Galilea. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pepakit yang pasibayu i Jesus karing alagad keta king pasigan ning dayat malat ning Tiberias. Anti keni pangapalyari, i Simon Pedro ngana karing kayabe na, "Lumigo ku, tuki kami keka," ngara kaya. Meko la pin at sinake king bangka. Dapot itang kabukas a ita, e la menikwa nanuman. Inyang saslag ne ing aldo, i Jesus atyu king pasigan malapit king danum, dapot ding alagad e ra balu king ya i Jesus. Minaus ya karela, "O anak, atin kayung arakap a yasan?" "Ala pung bitasa," ngarang mekibat. Ngana karela, "Ibaldug ye ing lambag yu king banda nang wanan ning bangka, at atin kayung akwa." Bildug de pin ing lambat, Menikwa lang tutung dakal a iasan, inya e re asaka-saka king bangka ing lambat. Ing alagad a pakamalan nang Jesus ngana kang Pedro, "Ya pin ing Ginu." Kabud dimdam nang Simon Pedro king ya pin ing Ginu, dimput ne ing keyang balabal at belabal ne king katawan na, pablasang kulang na mu ing lubas yang lubus. At linundag ya king danum. Ding aliwang alagad, sidsad de ing bangka, guguyud de king danum ing lambat a mitmung asan. E labi nang marayu king pasigan, atin la mung dinalan a yarda karayu. Inyang mekasaka na la king pasigan, disnan dang ating mapilan a tinape karin, at atin aping mibabaya, at ating asan a makaderang babo na. I Jesus ngana karela, "Meko keni, mag-almusal tamu." Metung man karing alagad, alang menangas kinutang kaya, "Ninu ika?" Balu ra king ya pin ing Ginu. Inya linapit ya i Jesus, kinua ne ing tinape, at binie ne karela. Makanyan mu naman ing depatan na king asan. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing bie mi manaliwa ya at mangat mung kabaldugan, nung atin kaming kamalayan king pangaatyu na busal mi ning Anak mung i Jesus a sinubling mebie. Pagkaluban mu kaming sapat a lugud ampong kasalpantayanan keya, ban akit mi yang tatayid ampong manantabe karing komunidad mi king dalan ning pamidamayan ampong katuliran. Paramdam mu kekami ing pangaatyu na, potang balamu wari e mamunga ing obra ampong pamagmalasakit mi, o kaya naman e susulung ing bie, lipat ning pamagkapilit ming magbayu. Paramdam mung kayabe mi ya karing pibale-bale mi, at pamisulu-sulu na ning pamilya mi. Pagkaluban mu kaming ganap a kamalayan king pangaatyu na busal mi, potang mititipun kami king pamanalangin, pamipasyag da ring amanu, ring amanu na ampong king Eukaristia. Uling kanita kami sisikan ampong sasaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Meko keni duku tamu king Ginu, meko keni samba tamu king Ginu. Malaus king bale na ini bie tamu, alang anggang kapurian idaun tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, Aleluya. Aleluya, aleluya. Ing kapulung estasyun, i Jesus kewa neng pamuntuk ning balayan na i Simon Pedro. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamaniubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang kayari rang mengan, nganang sinabi kang Pedro, Simon, a anak nang Juan, kaluguran mu ko migit king lugud da kaku reti? Mekibat ya i Simon Pedro, Wa, Ginu, balu mu kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring bisero kung tupa. Inulit nang sinabing Jesus kaya, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? Wa, Ginu, nganang mekibat, balu mu namang kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pastulan mu la ring tupa ku. Katlung ukdu i Jesus ngana, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? I Pedro melungkut ya, uling i Jesus katlu na nang ukdung kitang kaya, Kaluguran mu ko? Nganang mekibat kaya, Ginu, balu mu ing sabla-sabla, balu mu ing kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring tupa ku. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ginu ampon Ibpa mi, ing lugud a pepakit mu kekami alang kasimpara. Binie me ing bugtung Anak mu, ban itimawa na kami ibat king pangayalipan king kamatayan, papunta king ligaya ning pamanyubling mebie. Ibuklat mu la ring pusu mi, ban aluguran mi ya ing kawan mu. Uling bukud king pamagsilbi mi, asuklian ing degulan ning kayapan mu kekami. Ituru mu kaming mitipun karing aliwa mu pang malililing tupa, ban maging metung ne mu ing kawan mu. Potang ikami naman ing malili ampon darayu keka, parala me i Jesus, ing mayap a pastul, ba na kaming kargan karing pagonang makapasno, at ibalik keka ring mitmung tula ampon pamagsaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang kulisa. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Aleluya. ka-11 a estasyun, i Jesus tinubud na la ring alagad king mabilug a yatu. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pangasubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanita naman, ding 11 a alagad, minta na la Galilea, ketang bunduk-bundukan karin a nung nu na la pepapuntan Jesus para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklod la king arapan na, bista man ding aliwa, atin la pang kapikakunuan. Lepitan na lang Jesus at nganang migsalita karela, Ing sablang kayupayan karin banua ampong keti sulip miyabie kanaku. Munta kayu, uli nita, karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, at ituru yu la tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, wa, anggaman king kapupusan ning panaun. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ampong Ginu ning pupul, i Jesus, tinubud na la ring alagad na ban iyatad da ing mayap a balita karing sikoti ning yatu. Nganang sinabi karela, Manalangin kayu king Ginu ning pupul. Gawan mu kaming talapagobra ning mayap a balita. Nung nu karin atin sukal a lub, bustan mung itanam mi ing lugud. Nung nu karin atin kamua, kapatawaran. Nung nu karin atin kapikakunuan, kasalpantayanan. Nung atin karalumduman, sala. At nung atin kalungkutan, tula. Panamdaman mi sana king ikami murin tutubud na kami karing komunidad mi, ban maging kasangkapan ning pamipalaganap king mayap a balita, king kapamilatan ning pamibie-bie mi antimong mayap a Kristiano. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yung ding marangle at sablang tanaman, ikulisak ing kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing ka-12 estasyun, i Jesus pepaitas ya banua. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Manatili tamu pung makasiklod para kaniting pamigunam. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua king akakit da, at ing metung a biga pimpana ne king panimanman da. Makatalangala pa banua, inyang kabud-abud, linto la king arapan da ring aduang lalaking makaimalan maputi, at ngara deti karela, "Lalaking tau Galilea, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? Iti mu ring Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit paitas banua." King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, makalukluk ne king dane mung wanan. Pota sanang pilit mi yang panintunan karing biga, iyarap mu kami king obrang likwan na kekami keti king yatu. Mabiasa kami sanang kilala karing kapatad ming mangailangan king kasaupan mi, at potang sosobra kaming lugud kaniting lilipas a yatu, ipaganaka mu kekami na ing tune ming parasan ya pin ing bie a kayabe ra ka king banua. Uling ika ing mabibie ampon magari, kambe nang Jesucristo ampon ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ginu ning lugud, Ginu ning bie, Aleluya. Salamat king bie kekami mibie, Aleluya. Pusu't kaladua, isip sikanan, Aleluya. Mipnung kapurian, mipnung tula, Aleluya. Ing ka-13 estasyun, i Jesus atyu busal da ri Birhen Maria ampon ding apostol, kabang panayan de ing panyatang ning Banal a Espiritu. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras la king siudad, tinaglus lang menik ketang kuartu king kaduang pisu, a pitutuknangan ra. Atilu kareti di Pedro at i Juan, i Tiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Tiagong anak nang Alfeo, at i Simon a Zelote, at i Judas a anak nang Tiago. Deti mititipun lang parati Misasanmetung la ngan king pamanalangin, kambe ra ding mapilan a babai, at i Mariang ima nang Jesus, at kambe ra ding kapatad nang lalaki. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpang makaramdam king sabla, ding apostol kayantabe ning Birhen Maria makatipun la ban manalangin para king panyatang na ning Banal a Espiritu. I Jesus sinabi na naman, "Nung ding adua o atlu kekayu makatipun la king lagyu ku, karin busal da atyu ku." Ituru mu kekami ing ulaga ning maralas a pamanalangin, ban panamdaman mi ing pamanantabe nang Jesus king bie mi. Ibie me kekami ing Banal a Espiritu mu, ban mibayu ya ing lupa ning meto yatu. Iti yaduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Veni Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Veni Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Kapmuan ding pusu mi, kapmuan ding kaladua mi, kapmuan king kabiasnan, kapmuan king kausukan. Veni Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Veni Sancte Spiritus, ume ka Espiritung Banal. Ing ka-14 a estasyun, i Jesus peparalan ne ing Banal a Espiritu ibat king Ibpa. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras ing aldo ning Pentecostes, ding apostol makatipun la king metung a lugal. Kabud-abud dimdam da ing balamu biung ning masikan a angin ibat banua, at dinagulgul king kabilugan a bale a nung nu la pakalukluk. At ikit da lang linto ring balamu dilang api, at deti misagsag la, at ing balang metung karing apostol, mika atin yang metung kareti king kabuntukan na. Mikatmuan la ngan king Banal a Espiritu, at migmula lang migsalita karing miyayaliwang lengguahe, agpang king pigkalub nang upaya karela ning Banal a Espiritu. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sala, panibatan ning sablang mayap a kalam, itubud me ing Espiritu mu kekami, kambe ning upaya ning metung a masikan a angin, king kapamilatan ning api ning kabiasnan mu, ibuklat mu la ring angganan da ring kaisipan mi, ban akit mi king tutubud mu kami bilang mabie kayanib ning katawan nang Kristo. Tagkilan mu la ring dila mi, ban midalit kapurian keka, karing e na ayabut ning upaya ming magsalita. Uli nung e ne kayagum ning Espiritu mu, ikaming anak mu kapilan man, e mi ayangad ing siwala mi karing amanu ning kapayapan. Ni apasyag ing katutuan, king i Jesus ya ing Ginu, a mabibie ampon magari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Alleluya. Mete dapot mabie ya, ala na yu atyu pa. Musal ta manatili angga king kawakasan. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Sinubli yang mebie, alleluya. Alleluya. Pamupus a pamamasa. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Atin mayakit a miyayaliwang palatandanan king aldo ampong bulan ampong karing batuin. At keti king labuad, ding bansa mangasakitan lang e mu nanu, e ra balu ing sukat dang daptan, pauli ning alingongo ning dayat malat, ampon ning malimbuyung alun. Ding tau, mangalipin la king galgal ampong king takut, king pamanaya ra king ume nang dugpa king yatu. Pablasang ding puersa na ning banua, mangalisya la king sadya rang dalan. Kanita, palto ing Anak ning Tau, daratang ya babo ning biga, kambe ning upaya ampong maragul a kamalan. Potang deting bage magmula na lang mangapalyari. Talakad kayu ampong matna, ampat ing pamakabus yu milalapit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. O Ibpa ning sablang panaun, pawaga mu kekami king antimong Anak mu, ing tune kapanayan, ya ing kaganapan ning bie, a pagkalub ning Anak mung i Jesucristo. Iti e ya maging kekami nung e kami magobra para king migit a makatuliran a pamarakayanan da ring galal a manibatan keka. Saupan mu kaming talakad matulid, lalu na potang mimina ing kasalpantayanan mi king magligtas nang dapat, Jesus. Talakaran mi la naman sana ring matulid da ring aliwa, lalu na retang milalako kapanayan, uling lulupigan na la ning kasakitan. Patatagan mu kami at ing kasalpantayanan, kapanayan ampong lugud mi. Ibuklat mu la ring asbuk mi, ban igulisak ming masikan. Maranatha, Ginung Jesus. Ngami wari, datang na ka, Ginung Jesus, katuparan ning bie ampong kapanaligan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Reyna ning banua, tumula ka, aleluya. Mabie ya ing Anak mu, aleluya, aleluya. Mabie ya anting sinabi na, aleluya. Paldas mu lukas la Maria, aleluya.